E muamua ona faafoi le viiga i le Atua, i Lana pule faasoifua ua afua ai ona tatou aulia manuia mai i lenei vaega o le tausaga, e ala i la tatou faigamalaga faale-faatuatua. Ae tau ia ina ou faaete fimalie ma ou seu malu lupe o le soaga i lau faafofogaaga Samoa, o oe o le ao mamala. Ae faaui tualagi ia so matou leo vaivai e pei o upu i le sa o le Malietoa. E muai faatulou Samoa i ou paia ma ou mamalu apoapogata. Tulouna paia faale-Malo, tulouna paia faale-atunuu, ae matua le tuu i le Atua ma Lana talalelei. Tulou, tulouna lava. Ae ua ae se tofa i lou faatauvaa, o tama ma lauao sinasina o lenei aulotu EFKS i Fagalii, aemaise le paia o le Ekalesia, le afioaga e afifio ai le Alalatama, Tuisuga o le Taua ma Lua Manuvae, le faautautaga a Pulemagafa ma le Faiga, ma le mamalu i le nofo ituaiga ia te oe Saleupolu, mo se sailiga seleni aua le fausiaina o le maota o le Atua, a o se fale tapuai mo lona nuu, aua ua uia le maota tapuai o i ai nei. O lea ua matou valuvalusia i aa o le laau ma faatagisia sau fesoasoani mo la matou tausala online i le Aso Toonai 26 o Aperila 2025 i le itula e 10 i le taeao seia paia le 3 i le afiafi. O le a faatino lava lenei faamoemoe i le hall a le Ekalesia i Fagalii. O le a faasalalau sao atu e le EFKS TV po o le TV 2 i le Aso Toonai i luga o upega tafailagi ma luga o le tatou Facebook page lenei faamoemoe mo le silafia. O upu i Safata, Afai e te iloa au i Siulepa, ou te iloa foi oe i Togamau. E tatalo atu ai i alo ma fanau, aemaise o suli ma feoi o Fagalii ma e na faafailele lo latou soifua faaleagaga, aemaise o taulaga soifua o lenei afioaga. O e o taase ona o le talalelei i Samoa ma so o se tafa o lenei lalolagi i so o se fatafaitaulaga. Tainane le tapuaiga a nai o matou aiga, o uo ma aumea mamae, a o ni o matou paolo e malu ai lenei aulotu EFKS i Fagalii. Alofa ia ua lava ne i galo Afia i si ona vaa. A o le mau i le Eperu moni, e susue lava lona faamalama ma tilotilo mai i lona nuu na soifua ma ola mai ai. A o la le fai salamo o Tavita? Amuia le tagata ua manatua le ua mativa, e faasaoina o ia e le Alii i le aso vale. E tausia o ia e le Alii ma faaolaina, e manuia foi o ia i le nuu. O le a se foai o le a e maau i ai aua lenei faamoemoe? O le a matou noanoa i nifo o le fatafaitaulaga, ina ia nanamu i luma o le Atua lou agalelei. E muamua ona faafoi le viiga i le Atua, i Lana pule faasoifua ua afua ai ona tatou aulia manuia mai i lenei vaega o le tausaga, e ala i la tatou faigamalaga faale-faatuatua. Ae tau ia ina ou faaete fimalie ma ou seu malu lupe o le soaga i lau faafofogaaga Samoa, o oe o le ao mamala. Ae faaui tualagi ia so matou leo vaivai e pei o upu i le sa o le Malietoa. E muai faatulou Samoa i ou paia ma ou mamalu apoapogata. Tulouna paia faale-Malo, tulouna paia faale-atunuu, ae matua le tuu i le Atua ma Lana talalelei. Tulou, tulouna lava. Ae ua ae se tofa i lou faatauvaa, o tama ma lauao sinasina o lenei aulotu EFKS i Fagalii, aemaise le paia o le Ekalesia, le afioaga e afifio ai le Alalatama, Tuisuga o le Taua ma Lua Manuvae, le faautautaga a Pulemagafa ma le Faiga, ma le mamalu i le nofo ituaiga ia te oe Saleupolu, mo se sailiga seleni aua le fausiaina o le maota o le Atua, a o se fale tapuai mo lona nuu, auā ua uia le maota tapuai o i ai nei. O lea ua matou valuvalusia i aa o le laau ma faatagisia sau fesoasoani mo la matou tausala online i le Aso Toonai, 26 o Aperila 2025, i le itula e 10 i le taeao seia paia le 3 i le afiafi. O le a faatino lava lenei faamoemoe i le hall a le Ekalesia i Fagalii. O le a faasalalau sao atu e le EFKS TV po o le TV 2 i le Aso Toonai, i luga o upega tafailagi ma luga o le tatou Facebook page lenei faamoemoe mo le silafia. O upu i Safata, afai e te iloa au i Siulepa, ou te iloa foi oe i Togamau. E tatalo atu ai i alo ma fanau, aemaise o suli ma feoi o Fagalii, ma e na faafailele lo latou soifua faaleagaga, aemaise o taulaga soifua o lenei afioaga. O e o taase ona o le talalelei i Samoa ma so o se tafa o lenei lalolagi i so o se fata faitaulaga. Tainane le tapuaiga a nai o matou aiga, o uo ma aumea mamae, a o ni o matou paolo e malu ai lenei aulotu EFKS i Fagalii. Alofa ia aua lava ne i galo Afia i si ona vaa. A o le mau i le Eperu moni, e susue lava lona faamalama ma tilotilo mai i lona nuu na soifua ma ola mai ai. A o la le fai salamo o Tavita, Amuia le tagata ua manatua le ua mativa, e faasaoina o ia e le Alii i le aso vale. E tausia o ia e le Alii ma faaolaina, e manuia foi o ia i le nuu. O le a se foai o le a e maau i ai auā lenei faamoemoe? O le a matou noanoa i nifo o le fatafaitaulaga, ina ia nanamu i luma o le Atua lou agalelei ia te ia. O lo o tuuina atu i luga o lenei faasalalauga, numera e te fesootai mai ai i lou maau ma lou milomilosia, aemaise foi o le tusitupe a le Ekalesia i le Samoa Commercial Bank. Ia saga faamanuia tele le Atua i lou maau ma lou aao mafola, ma ia toe taui faasili atu e le Atua lo outou agalelei. Faia ma le faaaloalo tele o le faifeau ma le Ekalesia EFKS i Fagalii. Soifua ma ia manuia. O le fautusitusi a le Maota, tatou pulega, ia, faafetai le pale. Masalo o lea ua faamolemole TV, o le a tatou amata. Manatu lea ua ae i fanua le fagotaga a le gogosiga i lenei taeao, ina ua maleifua mai i fanuga lelei tatou nuu ma le Ekalesia. Malo afua ailao ua maua i lenei aso taupoina, ua tatou fetai ai i manu ae le o mala. O le Atua na moeulu moeva moetaufagu i tofaga o le po, lea ua na fagua le tatou nuu ma le Ekalesia ae tainane le sila maimoa mai a Samoa i tafa e fia, e le gata i Samoa nei a o atunuu e mamao. Matou faatafufuga so matou leo e ofo alofa ma faatalofa e fai ma fofoga taumolimoli o le matou tama faifeau ma le faletua ia Petaia ma Tinei Leavai ma lenei Ekalesia i Fagalii. Malo le pale, malo le folau i le taulotoaiga o le faigamalaga ma le savaliga a le tatou nuu ma le atunuu i lenei foi tausaga 2025. A lea ua tatou fetaiai magafetau soifua i le faamoemoe sa fauao faupo ma tuu i le Atua o le tausala online a le EFKS. Ua logo i logo a le vateatea, ua logo pualilo foi le lalolagi ma le faafofogaaga i le faatalaula atu a le matou tama faifeau ma lenei aulotu EFKS i Fagalii. Lea la ua tatou feiloai ai i manu ua faatauata nei le la ma le masina ua fetaiai ulumanu pei o le tala i le lagi malofi. Malo le folau, faafetai. E i ai le faamoemoe o lenei aso ua lau i ula ae pou i toa pei o le fale nai Amoa. Ae ao lava ona mua mea i Matautusa, se i o tatou patipatia le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le lagi, ua tatou aulia lenei aso faamoemoe. O se aso e le galo i tupulaga aemaise so o se Fagalii o talafaauto i tafa e fia, manatua pea lenei aso ma le faamoemoe. O le sailiga seleni aua lava le tapenaina o se malumalu fou a lenei aulotu EFKS. E i ai lo matou agaga faaaloalo e tulai ai i le ava ma le faaeteete, valaau faaaloalo atu ai i lau susuga i le tama faifeau Reverend Petaia Leavai, e taitaia i tatou aua se tatou faigalotu i lenei taeao. Mo le agaga faaaloalo, faafetai. Lena ua faafeiloai, faatalofa atu le tofa ia Punaluatimu, fai ma sui o le paia ma le mamalu o le tatou Ekalesia nei i Fagalii. E ofo alofa ma faatalofa atu i le paia o le tatou nuu ma le Ekalesia. E le gata ia i tatou a o lupe faalele, tama fanau, paia o tatou aiga, uo ma e masani, aemaise o Samoa o lo o faafofoga ma silamaimoa mai i so o se tafa o lenei lalolagi. Manatu la o le a le toe i ai se upu a le auauna faatauvaa, ae valaau atu ma le agaga faaaloalo se i tuufaatasi o tatou loto aua le tatou tapuaiga e talosia ai le tatou faamoemoe. O le a tatou tapuai i le Atua. Afio maia oe Agaga Paia e agatonu ai lenei faamoemoe. Tautoaluaina lenei faamoemoe lo matou Atua ina ia tau i manu. Fesoasoani mai lo matou lima vaivai ma lo matou le tagolima. Faatasi mai oe lo matou Atua, ia avea le alofa sasaa mai i le Alii e, o lau fanau faatuatua, e le gata i Samoa nei a o atunuu i fafo, ia fai lea ma viiga o lau afio. Faatasi mai oe lo matou Tama, muaau ma muliau, ina ia manuia lenei faamoemoe. Ona o Iesu. Amene. Tatou vii le Atua i le viiga 92. Faafetai i le Atua lena tatou tupu ai ina ua alofa fua ia te tatou uma nei. Ia pepese, ia pepese, aleluia, faafetai. Ia pepese, ia pepese, aleluia, faafetai. Faafetai i lona alo, lena afio mai luga, le ua fai ma faapaolo ai le puapuaga. Ia pepese, ia pepese, aleluia, faafetai. Ia pepese, ia pepese, Aleluia, fakafetai, fakafetai i le agaga le fesoasoani mai. E manuia ai talosaga Atua uma mea e fai. Ia pepese, ia pepese, Aleluia, fakafetai. Ia pepese, ia pepese, Aleluia, fakafetai. O le faitauina o nisi o upu mai le Afioga Paia a le Atua, tusi filifilia mo i tatou lenei taeao maua mai lea i le feagaiga fou. Korinito e 2 lona mataupu e 9, faafofoga o le au faitauina le fuaiupu e 7. O Afioga Paia a lo tatou Atua. Ia taitoatasi ma foai e pei ona filifili i lona loto, aua ma le tiga, aua foi ma le faatauanauina, aua e alofa le Atua i le ua foai ma le loto malie. Faamanuia tele mai le Atua e ala i le faitauina o ana Afioga Paia, ia tumau ia te Ia le viiga e faavavau, faavavau lava. Amene. Upu sa faitauina o lo o toe faamanatu ai e le Aposetolo o Paulo le taua o le ola foai i totonu o se Ekalesia ma so o se mafutaga ina ia mafai ona tupu ma ola. Aua o le ola foai, o le faasinomaga lea o so o se tagata kerisiano. Aisea? Leaga na muai alofa mai le Atua e ala i Lona Alo pele e toatasi. E ala ona tatau ona tatou foai ma tatala o tatou lima ma o tatou loto i le ola foai ma le ola faasoa, ona o lo o faavae i le soifua foai o le Atua e ala i Lona Alo pele. Aua na le alofa ma faasoa mai le Atua, se manu tatou te le iloa foai. Se manu e le mapuna ae le alofa i o tatou loto. Tatou te amanaiaina ai isi o tatou uso a tagata o lo o moomia le fesoasoani i lenei lalolagi, aemaise le tautuaina o le Atua ma Lona finagalo. Paia e o lenei aofia, aemaise o Samoa o lo o faafofoga mai i lenei taeao, matou te le faatauanauina sau foai aua lenei faamoemoe. A ia fai lau filifiliga ma le loto malie, aua o le foai lena. E alofagia e le Atua. Ia fai ma viiga o le Atua lou aao mafola i lenei taeao ma lou agalelei. Ia atagia ai ona foliga alofa na mamanuina ai i tatou i Lona faatusa paia. Saga faamanuia tele le Atua i lo outou agalelei, ma ia toe taui faasili atu e le Atua lou maau ma lou milimilisia i lenei taeao. Faamanuia tele mai le Atua i lo tatou faamoemoe. Tatou tatalo. Le Atua mamana e, lo matou Tama e faavavau, o le Atua lava lau afio o le alofa fua ma le alofa mutimutivale. Lou alofa ua mafai ai ona taitai mai le soifua o lau fanau faatuatua i lenei taeao, ua matou alafai mai ai i lenei taeao fou i fanuga lelei, ua mafai ai ona matou feiloai i le manuia. Ae a le tapuaiga a nai o matou aiga, o uo ma e masani, aemaise o Samoa o sila maimoa mai i lenei faamoemoe. Faafetai mo lenei aso sa atofa, a o se avanoa ua e tapenaina se i saili ai lau fanau se taulaga aua le fausiaina o se malumalu tapuai mo lau afio. Ua matou faafetai i le fatu o le alofa na tupu ae i le taulaga na saunia e lou lava Alo pele o Iesu Keriso, fai lea ma alafua o lo matou foi ola ofoina, ma le soifua faitaulaga o lau fanau mo lau afio ma lau talalelei. Ua matou valaau o le Atua lava lau afio manuia. Ua matou aioi ma faatoga atu i lau afio, se i e faamanuia mai lenei faamoemoe. Fesoasoani mai ma liligi mai lou sosia ma lou tamaoaiga, ina ia tau manuia lo matou faamoemoe. Ia totoe lou agaga le fatu o le loto foai ou tagata faatuatua. O le alofa ma le aao mafola i nai o matou aiga, o le nuu ma le ekalesia, aemaise o Samoa o lo o faafofoga mai, ina ia saga viia lau afio i lo latou agalelei. O matou tatalo, le maau ma le milumilusia o lau fanau e ala i lo latou alofa saa mai i lenei taeao. Matou tatalo le Alii ia tofaua au faamanuiaga, ma taui faasili e lau afio i lou sosia ma lou tamaoaiga. O la matou tatalo lea. O matou sese mo matou faaletonu lo matou Atua. Lafoai atu lava i ou aao se i alofa, faamama ma faamagalo i matou uma taitoatasi. Lou lava suafa pele Iesu ua matou ole ma valaau atu ai. Amene. O lea ua mua mea i Matautu Sa, ina ua pati lima laau o le vao, ma ua tatou noanoa i fau o malo ma momoli ona lapalapa seia oo i nifo o le fatafaitaulaga, ma ia manogi ma nanamu i lana faafofogaaga. A ua maea foi ona faautu salefu ma falalao le alao, ina ua papae tia o le tautiaga aua ua malu tauee lenei taeao. O le taeao totoa ma le taeao manino i paia o le tatou nuu aemaise le sila maimoa mai o Samoa nei ma atunuu e mamao. Ia goga i le Atua lona viiga ma ia tumau pea lona mamalu e oo i le faavavau. A o lenei aso, e ala i le faatalaula atu o le matou tama faifeau ma le faletua ma le paia o lenei Ekalesia EFKS, o lo o i ou aao lava lou alofa ma lou agalelei. O paia lava ia o lenei afioaga e afifio ai Alalatama, Fuamatu ma Fuamatu. Afio Tuisuga le Taua ma le lua Manuvae, susu le Gafa ia Lelie. Alaalatai Pule ma Gafa o le na faifaialaga i le Tuamasaga, malu le faiga. I laua na talia le tanoa ma igaga o le fale, mamalu ia Saleupolu. Matou faatalofa atu i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faatalofa atu foi i le itu malae, si o matou uso tuofe aua le malae i Niniva ma Punialavaa. Afio ai Samoa le falefia o alii i le Maopu ma le Gataiala ma lo outou aiga sa Gataiala. Tausi vaatele le mamalu i Tamanofoa aua le fau ma Tupuanai, ma le mamalu nonofo i tuaiga ia Saleupolu. Talofa, talofa lava. Ae matuai ta foi le pola ma o matou faatulou aua paia ia Tumua, paia i Lalogafuafua aua Mulinuu ma Sepolataemo. Afio Seutatia paia le Toaono ma e na tafai, o le Tuiatua lava lea. Mamalu lava lea ia Atua le Fauono, o Atua ena Atua uli o Atua faiga, o ao Atua ma iu Atua ma tulaniu o Atua. Faatalofa atu lenei aulotu i le paia i lea tafa o Atua. Faatulou le paia o le Tuamasaga e susu ai le Malietoa e ee i lona nofoa vaevae loloa ma lona talaga atoa. Aua le paia sa gaufaleai, Tuisamau ma le Vagaga ma i laua, ma le mamalu ia Tuisamau. Talofa, talofa lava. Faatulou le paia i Maauga ma Nuuausala, ua tei ma Soaemalelagi ma alo o Tamalelagi. Le matua na togi ia Alapia ma le Faleiva ma le upu i le Faleaana, le ulumoega o oe o le Tumua. Talofa, talofa lava. Ae alasia lau o le fo faatulou i aiga le tai na sunui ai ao o Malo le talalelei i Faleu ma Utuagiagi. Susu ai le ia tau o le sa, le ia tau o le taua, Taupau Mulipolo, e malu ia i laua aua ua paau mafuti ma le mamalu i le fale Manono ma Aiga i le Tai. Talofa, talofa lava. Pisi le vasa ma sopo ala o le fofa tulou ia Puleono i Salafai, aua le tupua i Fuifatu, e afio ai le Ilua ma le Toalima, Sa Lalotoa ma Alo o Malietoa, e malu le lauga a Tuilagi ma Namulauulu ma Safotulafai, o Faasaleleaga lava lea. Matou faatalofa ma ofo alofa atu. Matou ofo alofa aua le paia i Vaituutuu, susu ai alii e lua o Sa Peseta ma Usoalii ma le Maopu, e malu i le lauga a Faatufugaga ma oe Saleaula o le Pule, ofo alofa ma faatalofa atu i lenei taeao. Talofa i Finao, aua Sao e Fa, Sa Ulumalau ma le Tofa, lau fetalaiga Lavea o le alii o le itu ma tootoo o Finao. Malo le soifua ma le lagi e mama le malu ia Safotu. Talofa i Matia ma Tia Ituau aua le afio o Tufuga ma Soe, paia lava ia i Aiga ma Salafai, e malu i le lauga a Vaisigano. Talofa, talofa lava. Faatulou foi aua le paia o le tupua i Faletoi, afio ai Asiata ma le nofo fealoaloai o Sa Asiata. Malu i Tapaau, malu i le fofoga o le Alataua, o le vaaitia lea ma le vaaimalae aua Aiga Sa Moleoi. Tulou le tupua i Vailoa aua Faasisina ma Salilumaiava, le levaleva ia Safaleletaua, Palauli o e na potopoto o oe le pule. Talofa, talofa lava, Tumua ia ma Pule ma Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Malo le soifua maua ma le lagi e mama. Ae le faagalo foi le motu i Sasae, o le motu o fiafiaga aua Salaia, Gagamoe, Fatulega e, Malo tumau Tumoeaau. Matou faatalofa, faatalofa atu. Aua le paia i Falesau ma Fale o Mavaega, alo i Tafuga, Laloena, Lalouli, Malae o le Talu, e tausi e tama matua ia Olo ma le Oso, aemaise tuaolo na faleagafulu ai le motu. Malo faafofoga, faafetai le maimoa mai. Ae le galo faatui o le motu aua tootoo o le faleula o tama ia a le Manuatele ma le Laau na Amotasi, tausi e le faleula ma ona tootoo aua Tafai ma ona faatui o le Tuimanua lea. O paia sa uo ia o Samoa, maimoa faafofoga mai i lenei taeao. E mai lava i fale Niusa seia paia le fale tapaau o Nafanua nai le Alataua, o Fili lea ma Puletuu na tauilo ai Malo. Taalolo ae le atoa i se faamatalaga ma se upu a lenei Ekalesia. O ou paia ma ou sa ma ou faiga, taoto a o se alaoo. O paia ma malu mai lava i le amataga e oo lava i le faavavau. Ae le faagalo Afia i si ona vao le aufaitatalo o le Aiga Sa Levi. Susu o lau susuga i le Taitaifono Aoao o le Ekalesia EFKS Samoa. Paia o le laulau le aao tusitusi aemaise o le teuoloa a le EFKS. Afioga i le Taitaifono aemaise le Fono Aoao a Toeaiina o tama ia o le Ekalesia, paia o le Ekalesia Aoao. Ae le faagalo foi lo matou tama toeaina ia Enefatu Lesa ma le Pulega ma le Matagaluega, i le la sa seelua ia Aila Patea ma lea tafa o le itumalo ia Vaimauga ma le Pulega. Lo outou nonomanu ma lo outou faatagitagiua i le ao ma le po, fea lava se tafa o lo outou faafalelemalu ai ma talatala le avei aua le Atua ma Lana feau, soifua maua ma le lagi e mama. Paia taotooto ia aua le itumalo i aiga e lua ma le nofo a Tula, mai lava i Fusi ma Fanuatanu, afio ai le Niu ma ona alo, o le sao na faapitotasi i le aiga paia o Salevalasi ma le Matua, malu i le lauga a Fuatimau ma Tuisamau o Ituala o Tupu. A o paia foi o Lalotea aua le afio o Tuliaupupu ma Tuliaupupu, Teialii, Usoalii ma alo o Malietoa, o le lauga tumalele lava lea a Malutaua ma Tuisamau. Faatulou foi i lea tafa i Sasae, i Sisifo, aua le afio o le matua ia Tofaeono ma Tama Asi ma le Patu. O mamalu lava ia o Falefatu o Tua o Malie ma le Vaitoelau. E afio ai Tamapua e alaalatai ai Manogiamagu ma le Fuata. O mamalu lava ia o le Fuataugaga a le Malietoa. Faatulou i Sinave ma Ulumotootua, aua Tamaalosina le Foifale o Salevalasi, Tausivaatele e le Faletolu ma le Vainalepa. Paia tauoo ia o le Vaimauga e malu ai Fagalii i ona tafa e fia pe a poto Samoa, ae matua le tuu i le Atua ma Lana talalelei. O le aso, o le aso o le futifuti a manuula, tatou te patipatia ai le faatalaula atu ma le agalelei sasaa mai o le Atua i le tatou nuu. Ia faamalo fai o le faiva. Ia alo mai o le tatou Ekalesia ma le tatou nuu, a o fea lava se tafa o lo o e maimoa ma e faafofoga mai ai, ia o le tausala online nei a Fagalii. O lo o e maimoa mai ai i luga o le TV numera 1 ua taua o le EFKS TV, o le TV a lou aiga, ia lea ua latou faasalalauina lenei faamoemoe. O le mea la lea e faatalofa ma ofo alofa atu ai i le Susuga i le Alii Pule aemaise le paia o le Fale Faasalalau. Faatalofa atu foi i le faaili lauiloa a le Pilioua lea ua toa ai fanua ma lona laumua i Pilioua, le afioaga e afio ai Alaalatama i lau Susuga i le Alii Pule ma le paia o le faaili. Auga o le aso, ia, afai ua mu lou loto, ia, aua ne i galo Afia i si ona vao pei o le tala e fai i Atua. Numera nei o telefoni o le Vodafone, o le 6 604460, 604465, 604464. Numera a le Digicel o le 7740095, o le numera lea a le matou faifeau e te vili mai ai pe a e le talitonu i lau foaa. Ma le 7708616, o le failautusi lena o lo o faamaumauina lau foai ma lou maau. Agalelei le Atua i lou maimoa faafofoga mai i so o se tafa e fia, ia o le tagi lava a le pumate le faatalaula atu. Ia manuia lenei aso ma le faamoemoe, ae o le a tatala i le faasologa a le autalavou ma le latou sausaunoaga, ae olioli malie mai lau Afioga Samalaulu, Afioga Lealailatama, ia e te tatala le faamoemoe ma le tapenaga a lou nuu ma lau ekalesia i lenei taeao. Ma le agaga e tumu le faaaloalo, soifua. Hei, hei! paia lau Afioga Lenalatama, lau Afioga Samalaulu ma le faletua, Elefino, beautiful lalelei o Fuaiule, welcome. Ia, aemaise foi faafeiloai atu i le paia ua aofia e le gata i le tatou nuu ma le Ekalesia, aemaise o tatou taumalo. Faatalofa i aao taumatau o le Tama Toeaina ia Eli Fatusa, lau Susuga le Aoao Fesoasoani Faamaoni, ia ma lau Afioga le Tiakono, malo faafetai. Faafetai le agalelei. Ia, lafo atu i lau Afioga. Ia te au le ava ma le faaaloalo ou te tulai atu ai i se puipuiga o ia ma A o le a taoto ia le laau ma palau i le aso nei, paia ma mamalu sauee o tatou aofia ua tatou lenei aso. O le a matou tatalaina siva nei i le aso nei, i o matou aiga ua suli uma o fuamatu si atua o tatou siva nei. O e lava o kilo mai fafo i mea o papaaao ma alaala i fafo, ia o tatou siva nei, tatalaina o le tatou faamoemoe i lenei aso. Manuia lau afioga i le aso. Faafetai. O le a tatala le matou siva i le 2000. Ia, alo maia, tauia, ua tatala i le 20,000. Faafetai. Faafetai le alofa i lau Afioga i le Lalata ma le faletua. Ia, saunoa Sam. Patipati mai, patipati mai le talaga o le tatou taeao, le Afioga i le Lalataga, malo le fesoasoani mai Samalaulu ma le paia o lo outou aiga sa Alalatama. Ia, a o lo o tumau pea le la i Pilioua. Ia, faasauniuni mai le tina ia Lusi, le Afioga i le Tafale ia Fuamatu Sofai, ia maea ona sosoo mai lea o le susuga i le Aoao ia Tufuga ma Suagafoa ma le Nofoaalo. O le matafale o Neuneu pe a maea le susuga i le Aoao ia Tufuga, ia ae olioli mai tua le tina ia Taupi ma le fanau. Ia ae faafofoga mai, faafeiloai, sau, faafeiloai atu i lou soa ma toalua nei, le fetalaiga le Afioga o le Tiakono Toeaina lea ia Pulemagafa, mo le laulauina ia o le foai foi a le Afioga i le Alalatama ia Fuamatu Siamu'a. Ia, faafetai mo le avanoa. O nisi nei o latou na agalelei mai tauala le foai i le Afioga i le Alalatama ia Fuamatu Siaunua, faafofoga ia, ua manaia ma faasalalaina, $10. Taniela Faletoese, $10. Valeria Taiai, $10. Siolim, $10. Kia, $20. April Wilson, $20. Niao Maka, $20. Aneuli, $30. Belinda, $50. Tupe, $20. Ben Enosa, $100. Aruna Lautusi, $20. Waina F, $50. Pesi Saulupe, $20. Tuaitau Pango, $50. Iene Irene S. Petrus, 20. Akape Amitunai, $50. Mama Moluga, $50. Kaneta, $50. Ia ma Maori Jirama e $50. Le au mai atoa e $650 tosa. A popo le tautaaga le afioga le Afioga. Faafetai le agalelei, faafetai le alofa. Ia, se i pasipasi mai, faafetai le foai, malie le tatou nuu o tatou, pe sene, pe afa sene, patipati ni valaau ia faafofoga mai le lalolagi, ma tatou valaau faafetai le foai. E fafagu ai foi atunuu e mamao faatalofa atu i nai o tatou aiga ma paaga i le motu i Sasae, ae le gata i lea o Aotearoa o lo o tafe ai le suasusu ma le meli lea ua toe foi mai i Malo ma le faletua ia Pepe. Talofa atu foi i aiga o Fagalii i Ausetalia, so o se tafa o Ausetalia ae le gata i lea o Malo tele o Donald Trump i Amerika, ia ma so o se tafa o le lalolagi o lo o maimoa mai, masalo ua aoauli na vaega o le atunuu. Ia, malo le soifua ma le lagi e mama. Alo maia lau Afioga Samalaulu Faamatusuafai, ia, mo le sausaunoaga i lenei aso. Ia, sau ia fai. Malo, malo le sausaunoa, malo le saasaa, afioga i le faletua Lucy ma le paia o le tou aiga. Tulai foi e faailo nisi ua agalelei mai, tauala le foai i le faletua ia Lucy ma le paia o le latou aiga. Ia, o nisi nei ua agalelei mai o Tofilau Kuini Magele, $300. Peter Daisy Robeck, $200. Easter Anderson, $300. Rosaline Archie, $200. Maiava Peniata, $100. Yashima Limopa, e $600. O April ma Andrew Rose, $500. Nelly Aolele Crichton, $500. Keneti Vaelua, 350. Uatoa Paila, 160. Salafa Faaolotoi, $50. Tafaoata Malaga, $50. Lanuola Tesa, $20. Amituanai Vaaiga Faitua, 520. Toomasimaea Tupua, $30. Trina Gago, $30. Veronica Papali'i, $50. Jubilee Frank Faitua, $2,000. Fualilia Eric Matafeo, $1,000. Faiaiga Faitua, $240. O le aofai e 7,200 ia seleni e agalelei ai e fesoasoani ai taataaga o le faletua ia Lucy. Ia o lea ua taunuu mai foi le ao o le saasaaga a le afioga i le Latama ia Fuamatu Sauniua e $4,650. $4,650. Oi. Ia, ua agalelei mai foi Taufagaafa Titiomanu Manino, ia, i le afioga ia Fuamatu Suafai ma le faletua ia Lucy, e $500 le foai. Ia, o lea foi ua taunuu mai le ao o le saasaaga a le afioga i le faletua ia Lucy ma le paia o le latou aiga, e $8,760. Faafetai le agalelei, faafetai le foai. Malo faafetai, ia, o le a sosoo atu ai pea le susuga i le Aoao ma lana sausaunoaga, tufuga ma sua gafoa, ia, a o faafofoga mai le tatou aiga i Asau aua tufuga ma Soe, ia e le gata foi i lea le afioaga i Laulii, ia aua alo o le Sao, ia alo maia lau susuga i le Aoao ma le paia o le nofo a alo, o lau sausaunoaga lenei. Faaili. Olioli mai i tua le matafale o Neulu Neulu, ia ma le tina ia Taupi Isi. Faafetai. Faafetai i lau susuga i le Aoao Fesoasoani ia, ma le paia i le nofo a alo, ia, a o ai o faafofoga mai o lo o saili se ama o si ou tama Aoao, ia faafetai le agalelei, faafetai le agaalofa. Ia, alo maia le matafale o Neulu Neulu, tasi lea matafale ola e ui ua leva ona tuua fai folauga a matua, ia ae le o tuua lava le tautua i le Atua e ala i le matafale lotu. Ia, a maea sauni mai le tina ia Taupiisu, ia ma le fanau ma le faaaloalo. Fai. Malo, faafetai. Ia, atonu o tau folau mai le susuga i le faifeau ia Sapati Neu o lo o faafalelemalu i le afioaga o Aiga Taulagi i Salafai. Ia, ae oli mai le tafale a Taupiisu ma le fanau, ia o tua atu, ia o oli mai ai le sa o le afioga i le Tiakono ia Safai, ia ma le faletua ia Galumalemana. Ae ofo alofa ma faatalofa i le paia ua gasolo mai. Malo le soifua Taialii Rocket, ia ma lou faletua, malaga mamao mai Ausetalia, malo faafetai. Ae mo le silafia o e o lo o paau mai lenei taeao, o le laulau lea i lou itu agavale, alu i sasae o lo o i ai le laulau o lo o faamaopoopoina e i latou.